Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых, тодматске элькун иворъёсын. Балезиноысь бырем пияшлэн, Андрей Касимовлэн, данъетэз анаез доры вуиз. Тодады вайтомы, Андрей Касимов бырыны шедиз миым сузэрзэ педофиллэсь утьыны вырыкуз. Россия президентлэн указэзъя со «За спасение погибавших» медален пусъемын. Россиысь следствиосъя комитетлэн кивалтӥсез Александр Бастрыкин пусэз Андрей Касимовлэн анаезлы сётӥз. Балезиноын кылем арын луэм учыр вань калыкез бугыртӥз. Туннэ но со сярысь тодэ вайыны секыт. Тужгес но бырем нылпиослэн анайзылы. Мон данъяськисько пиеным, тау вылӥ дунъямды понна, шуиз Лидия Касимова. Кызьы пусйиз следствий комитетлэн кивалтӥсез, сьӧд юружъёсты лэсьтӥсьёс музъем вылтӥ ветлыны кулэ ӧвӧл, но катрадлыкез утисьёс законлэсь вылэ тэтчыны уг быгато. Ужрад бере Александр Бастрыкин Лидия Касимоваен ӵош пумиськылӥз на Элькун тӧро дорын. 2020-тӥ арлы Россия ассэ ачиз сюдыны быгатоз ни. Кунгож сьӧрысь асьме палъёсын будӥсьтэм сиён-юонэз гинэ ивортоно луоз на. Тазэ оскемзэ вера Удмуртилэн Кун Кенешысьтыз агропром огъетъя ялан ужась комиссилэн тӧроез Владимир Варламов. Но со понна импортозамещениез политикаен герӟано ӧвӧл, сое кунысь вань калыкез огазеясь ужрадлы пӧрмытыны кулэ, шуэ депутат. Котькуд улослы аслэсьтыз кужмо палъёссэ азинтоно. Удмуртия, кылсярысь, быгатэ йӧл кыскыны, сое эшшо но йылэтон понна шаерамы выль пудо гидъёс лэсьтоно. Элькунлэн 2016-тӥ арлы коньдэтаз гурт удысысь ӵектосъёслы грантъёс висъяны нимысьтыз уксё висъямын. 120 миллион манетэз ӵапак та ужлы кутоно, лыдъя гурт удысъя комиссилэн тӧроез. «Удмурт та мон» ужась егитъёслэн таӵе нимын форумзы ужаны кутскоз туннэ тазалыкез юнматонъя «Дзержинец» огъетын. Со куинь нунал кыстӥськоз. Егитъёс вить ӧръя ужалозы: политика, дышетон но тодос, лулчеберет, пиар амалъёс, туризм но ужбергатон. Со улсын форуме пыриськисьёс министръёсын но депутатъёсын пумиськыны, сюлэмшугъяськонъёссэс вераны но соосты сэрттон-пертчон амалъёс сярысь вераськыны быгатозы. Милям туж потэ вал котькуд егит адями, соос 50 кузя гинэ люкаськизы ке та форуме, ведь соос мед быгатысалзы котькудӥз ас понназ кыӵе ке но асьсэлэсь, кызьы али модно вераны, дорожная карта, ведь кызьы ачиз адями быгатэ азинтӥськыны та удысъя. И кыӵе юрттэт солы кулэ муниципал кылдытаз бертыса, аслаз ёросаз бертыса, кызьыгес быгатысалзы сое, шуом, поддержать карыны, юрттэт сётыны солэн властьёсыз. Туннэ егитъёслэн элькун парламентсылэн куинетӥ ӧтчамез нырысетӥ сессияз люкаськылӥз ни. Солэн ёзчиосыз огазеяськонлэсь ужась ёзъёссэ кылдытӥзы, кивалтӥсьёссэ юнматӥзы толон. Выль ӧтчамлы тӧрое быръемын Сергей Колегов. Сергей Колегов — техника тодосъя кандидат. Со Удмурт кун университетлэн Вотка карысь ёзэтаз дышетӥсь луыса ужа. Пыре Воткаысь егитъёслэн парламентазы. Со ыстэмъя ик сюриз Кун Кенеш бордын ужась парламентэ. Элькун огазеяськонлэн та дырлы юнматэм 57 ёзчиосыз пӧлысь 27-ез ӵапак ёросъёслэн но каръёслэн оскем муртъёссы луо. 30-эз егитъёс отчы пыризы асьсэлэсь ӵектосъёссэс дасяса но соосты утьыса. Мон малпай усьтыны ёросъёсамы но мукет каръёсын, быдэс шаерамы гимназия, Кузебай Гердлэн гимназиезлэсь филиалъёссэ, малы ке шуоно, со милям одӥг гинэ шаерамы. Соин туж умой луысал, соос луысалзы ке пӧртэм каръёсын, лымшор палан но, уй палан но, малы ке шуоно, отчы туж трос лыкто калыкъёс, анай-атайёслэн потэ пиналъёссэс отчы сётэмзы, и соин мон малпасько, та малпан луоз туж пайдаё. Ӵектосъёс возьматӥзы, мар тужгес сюлмаськытэ егитъёслэн парламентсылэн выль ӧтчамезлэсь ёзчиоссэ. Ужпумъёс пӧртэмесь, соин ик куинетӥ ӧтчамын укмыс удысъёсъя комитетъёс кылдытэмын. Азьвыл ӧтчамъёсын ужамъёсыз пӧлы ватсаськизы егит парламентаризмез азинтонъя но, ужъя но уже интыяськонъя комитетъёс. Туннэ сессиын комитетъёслы тӧроос но юнматъямын. Мон малпамъя, не только, кызьы ке шуо, законопроектъёс кулэ, не знаю, лэсьтыны молодёжный парламент, но и кызьы ке но с практической точки зрения. Малы ке шуоно, мынам проектэ юрттоз здравоохранениелэсь уровеньзэ ӝутыны. Егитъёслэн элькун парламентсылэсь кыкетӥ сессизэ толшор пумын люканы чакламын. Соку куинетӥ ӧтчамлэн та арлы ужан радлыкез юнматэмын луоз. Тодады вайтом, егитъёслэн элькун парламентсылэн та ӧтчамез кык ар ӵоже ужалоз. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиын ожгар данлыкъя нуналэз пусйизы. Солы сӥзьыса Ижкарысь Эшъяськон юртын толон пинал кунгожчиослэн «Граница» центрысьтызы тужгес но покчиосыз кадетъёс ант кыл, присяга, сётӥзы. Ужрадэ пыриськизы Ижкарысь но пӧртэм улосъёсысь кадет дышетсконниосысь кивалтӥсьёс. «Граница» центрын тодон-валан басьто сюрслэсь уно нылъёс но пиос. Пиналъёс пичи дырысенызы ик строен ветлыны дышетско, ожгар искусстволэн инъетэныз тодматско, атыкай музъемез гажан но яратон мылкыд пыӵато. Тросэз пиналъёс школа бере улонзэс кунгож ожгар службаен герӟало. Но центрлэн валтӥсь ужпумез — зэмос адямиез будэтон. Та ласянь центр элькунамы но, шаермылэн палэназ но адӟем карымон. Туннэ 140 покчи пограничникъёс присяга сётӥзы та нуналэ. Нылпиослы возьматыны потэ вал, что кутӥськод ке тон клятва кадетъёслэсь, тон должен тоже луыны ӵегез, воспитание, шуом, луыны кулэ именно со геройёслэсь учкыса. Ма соос тӥни асьсэзэс возьматӥзы кадь, кин кыӵе Родинаез, тыл, шуом, утиз. Ижкарын арлыдоосты пӧян, коньдонзэс кыскон учыръёс шараяськизы. Та нуналъёсы тодмотэм нылкышно пенсионеръёс доры пӧяськыса пырыса уксёзэс басьтӥз. Нырысетӥ учыре ассэ мерлыко юрттэт сётон удысысь ӧнерчи шуыса вераз, кыкетӥяз учыре беженка, ожъёслэсь пегӟем мурт шуыса. Огъя 60 сюрс манет пала коньдонзэс пӧяса басьтӥз. Катъясез утчан-шараян ужъёс азьланьтӥсько. Кыказы ик учырын адӟиське одӥг кышномуртлэн йыруж пытьыез. Малы ке шуоно, сояз но, таяз но учырын огкадь приметаосын кышномурт. Озьыен, полиция вазиське мӧйы муртъёслы. Сакгес луэ, тодмотэм адямиосты коркаяды пырыны эн лэзе, коньдондэс эн шараялэ. Выль ар азьын нюлэсо интыосысь сюресъёс вылын нимысьтыз патруль ужалоз. Со радъяське катэз тӥяса кыз корасьёсты шараян вылысь. Ваньзэ вылзэ 200-лэсь трос нюлэсчиос та уже пыриськозы. Соослы юрттӥськозы полицейскойёс. Дежурство вуоно арняысен кутскоз ини. Катэз тӥяса писпу корам понна штрафъёс ичиесь ӧвӧл. Кыз корам понна нимаз адями 3-4 сюрс манет тыроно луоз, предприятилэн но огазеяськонлэн кивалтӥсезлы 20 сюрсысен 40 сюрс манетозь. Нош предприятилы яке огазеяськонлы солэсь 10 поллы бадӟымгес. Соин ик ӧнерчиос улэп кызъёсты яратӥсьёслы базарысь басьтыны ӵекто. Кырын кызъёсын вузкарон трос интыос ужалозы. Ижкарысь шор площадьын йӧ городок лэсьтыны кутскизы. Куазь шуныт возиське ке но, ӧнерчиос выжыкыл карез дырыз дыръя вуттыны чаклало. Азьвыл аръёсы сямен ик йӧ вайизы Чемошур тыметысь. Йӧ городокез лэсьтон капчиен уз сётскы, шуо ӧнерчиос. Куазь шуныт возиське, йӧ юдэсъёс секытэн лякисько. Нош Выль ар кыз шор площадьын сылэ ни. Кылиз на шудонъёс, тылъёс ошылыны, чеберъяны. Шоркарысь валтӥсь кыз сӥё-дано усьтӥськыны кулэ 15-тӥ толсуре выжыкыл геройёслэн фестивальзы радын. Соку Ижкаре вуозы Великий Устюгысь Дед Мороз, Татарстанысь Кыш Бабай но мукет куноос. Тол Бабаен ӵош соос Удмуртиысь валтӥсь кыз бордысь тылъёсты ӝуатозы. Ижкарысь Свято-Михайловской соборе Шанхайысь но Сан-Францискоысь Иоанн Святительлэн лысьӧмъёсыз вуттэмын. Ижкарын со арнянуналозь гинэ луоз, собере сое Россиысь мукет каръёсы нуозы. Иоанн Святительлэн лысьӧмъёсыныз ковчег Удмуртие куинетӥзэ вуиз ни. Таяз радэ но сое пумитаны трос калык люкаськиз, котькин аслаз осконэныз, малпанъёсыныз. Архиепископ Иоанн быдэс улонзэ православилы сӥзиз. Кылем даурлэн 30-тӥ аръёсаз Китае епископе юнматэмын вал. 60-тӥ аръёсы Америкае выжиз. Солэн тыршеменыз Сан-Францискоын кафедральной собор ӝутэмын. Ог 20 ар талэсь азьвыл ӟуч православной черк Иоаннэз дун сьӧлыктэмъёс радэ пыртӥз. Дэри ёросысь Шорпостол гуртысь крезьгурчиос удмурт кырӟанъёсын альбом поттыны дасясько. Калык сямъя гожтэм кырӟанъёсты рок амалэн быдэстӥсь «Гаруда» группа репертуарзэ выльдон но паськытатон бордын тырше. «Гарудаос» нырысетӥяз «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськем беразы быдэс элькунлы тодмо луизы. Крезьгурчиосты ӵем гинэ ӧтьыло ёрос но элькун концертъёсы, рок-фестивальёсы, кырӟанъёссы но пумен йыло. Туннэлы соос быдэс альбом поттымон люкаськизы ни. Та вакыт кырӟанъёссэ студиын гожтон пумысен вераськонъёс азьланьтӥсько. Гожъяськом асьмеос, калык кырӟанъёсыз басьтӥськом. Рома тани гожъя кырӟанъёс, мон ачим гожъясько кырӟанъёс. Тӥни соосты выльдом, поттом. Ӵукна иворъёсмы ваньмыз. Ӟеч луэ.